Nyob zoo na, hnub no thaij tus lau qaib tus tub rau nej saib na, txhob xiab mab lob mab liaj na, tab sis tus no tsis khiav na. Xab tib tib nws yog noj ua ob faib na. Faib thib ib yog noj ib dej thiab 5 nas this. Faib thib ob noj ib dej thiab 6 nas this na. Faib thib ib yog ntaus mab muas na, faib thib ob yog ntaus phaj maj xos na. Tus no ob lus rau na, qaib lus rau ob lus xya. Yog koj yog nws tau ntaus ces nws ntaus peb lub xwb ces yeej nyob li na tus qaib na. Nws txiv ces nej pom nws txiv yog tus xiab cov mas cam as thiaj no yog yeej ntaus qe pes lab pes mws xwb na. As thiaj tas los no nag hmo yog peb mas cam ntaus yom, mas cam ntaus yog 4 lab 4 yom. Tab sis lawv tus qaib mob lawv ho tsis tuaj, peb noj qha mas cam na. Lawv tus qaib tuaj ntaus tsis tau peb tus, tus no yog peb tus mas cam ntaus nag hmo na. Tab sis nag hmo lawv tsis tuaj, peb noj qha mas cam na. Qaib noj pes mws na, qaib na. Koj ntsia tej ko tw, tej ko tw no tawm dawb khwm kuaim na, ntsia nkaum kuaim na, tab sis nws pes phaj maj na. Noj ob faib no los tsis zoo nkauj tshaj plaws na. Tsis zoo nkauj tshaj plaws na. Qaib no nkag tsis tau tis nkag tsis tau tw na, khi tsis tau na. Tis zoo nkauj tshaj plaws li na. Maj xos na, ntsia no ces yog, ntsia no ces nws yeej yog kuaim yom, tab sis nws phaj maj. Thaij kheej, kheej nej saib yom. Kheej na. Kheej dawb na, kheej zoo nkauj tshaj plaws na. Kheej qhov no, nws los txog qhov no yog muaj kheej ua, cov kheej uas tej zaum nej saib saib qaib sib ncaws nej paub yom, muaj ib ob peb na, ib ob peb, ib ob peb, ib ob peb plaub na. Txij qhov no pem no xwb, tab sis nram no nws tsis muaj, no kuj ib yam na. Ib ob peb, ib ob peb, ib ob peb plaub na. Kheej na, kheej los na. Nws noj ob faib tab tom yuav coj los tso poj na. Tab tom yuav rov qab coj los phav poj na. Leej twg ho nyiam me nyuam thiab no los kuj tiv tam na, tiv tam cam kuv tus YouTube tuaj yuav me nyuam los kuj tau. Qaib yeej ntaus pes mws ntaus na. Xab tib tib ob faib, tab sis faib thib peb no peb yuav ntaus 4 lab 4, cam ntaus 4 lab 4 no, tab sis mas lawv ho tsis tuaj ces peb kuj noj qha mas cam. Saib ntsej muag na, ntsej muag qhov muag dawb paug xwb na. Ntsej muag qhov muag dawb paug, nkauj tshaj plaws, tis tw tsis zeeg txog plaub li na. Qaib mos mos xwb na, plaub caj dab, qaib 9 hlis xwb. Nkauj tshaj plaws. Tsob no nws txiv ces xab tib tib ntawd nws txiv yog noj tsib faib, peb faib kuaim, ob faib phaj maj. Nws txiv yog xab phob nws txiv na. Nws txiv kuv twb thaij ib daim khi kuv twb tso rau nej saib thiab yom, tus txiv na. Tus txiv kuj zoo, tus txiv mas txawv tus no. Tus no tsis khiav na, tus no khiav me xwb na tus no. Nws yoj na tus no, nws yoj me ntsis ntau, yoj khiav lawv nkag tsis tau tis na, nkag tsis tau khi tsis tau thiab na. Tab sis tsis khiav, tsis lob nyaus lob lees lob nyaus ib yam txiv na.